Ngasisu pudu laksari nawa YouTube na awa songri lawakpi warisi miyamda share tawzabani taminasi thaina mamangaida yukokthong yaimaba kawwa nupa ama leirami mahaksi lamu simuba thabak su nombasi kaya hainaramde aduna lalol itik tawduna hingnaba honazarami mana asum lakpada kabol lamdam yorok lami hauningsang kawdongnu kawbi amagi mayumda yaung indna leirami matamgi khonglai matung inna pogdongnu masanupi ama poksare mapa yukokthong yaimabadi masanupi adu poktringai mamangda chatkibaduna halakhidri asomda pogdongnungi masanupi adu khara soroktuna laisamaton farakpa masak matau lam yauba matangdu yauklami madu phawada mapadu halakpa kowba leikhide mamana masagi maming songri haina thonbire mapa yauduna yolakpa oibna mamana masabu pikningaidagi hauna umthong kuding sakni piniduna wana dilakhi hojikti masadu sawraklabanina pamyanba singsanba lau singubana singba hairaduna mama sumi gi sakni pinibadu tokle mama masa lau singuduna noma hingnagi lanfam mayoknarami mama masana uriba lau adu onthokna pharami maru sangba pawgi sarongna tekta panba ubada usekwaya sangu pailaktuna arembada khiktatuna manghanbire manghanbadu ubada mamana songrida ibema ngasidi imagi mahut sinduna nang uchek mayamse khara ngaklamu hairami maduda songrisu hoi ima haiduna asa athak puraduna labuk tamna laklammi songrina asam lau ngaktuna leiringaida sahi 13 rongi mamangda lalon masatkiba mapa yukokthong yaimaba moyum thadokpa kuire haiduna labuk sammaga lakpada songribu hek urure matam kuina nupi naha uraktrabaga siklaba loksangduda ningthizarabi nuja ama ubaduda yukokthong apam mai chakna chaktuna leirang le hek narure madugi matungda mayum chatuna potharami songrina kari matawno ngasi sibo haiduna yamna nungaitana mayum halakpada ngasai onthokpa matawbu oikiba nupa adu phamenda phamduna hidakpu thakduna leirambada ikaiman khradana mamai kumjanduna imungda changlaga mamada hange phamenda phamliba hidak thakliba nupa asi kanano mamana ibema napani nehe nangdi khanglaroi nangna poktringaida leita laira koknaba haiduna lalon itik tawba chatkibani taba songridu thamoi sokna sok chatkiduna ai mayam mamangda mahai puba ngamlaroi khaladuna ningthi turelda chongthaduna thawai tharuge khanduna songri mamai nompok pangna chatkre mamana sak ising thongba loiraga langpaidagi thulabata ngairiba magi nupabu sak pija pithak loiraba matung phawba masanupi songribu udabadu podunung masabu thiba thorokle masabu hanna kogduna koiti thirabada thiba khangdriba lekai mamanaba sing manabi singdasu hangbadasu khangde ude ngakta hainarakle pogdongnu sada thaktaba makai masabu kogduna ahingdu kaptuna leiraboire nongalamdai utharakpa adowaida mamangda masana laktuna hairae ha ima apokpi ima nangna nacha aibu amuk hanna thiba phanglaroi aidi ningthi turel chongthaduna thawai asi tharaga thawdunung nga macha onduna leire imana aibu long khonduna lokhatpiraga firol tarukna khumduna numit tarukni thambirabadi nacha aihak taibangmi amuk polakkani ima nachabu lobiro ima icha amuk hanna leminarasi pogongnu mikap khangtok thoktuna masana hairamba maktak adugi matung inna nonga phung tawbada kutalong paiduna nga khonba lakle adubu nga khonba khudingi nga kha khara lak nga sing khara lak nga mai khara lak tawduna ning bakari
ꯃꯪꯇꯥꯛꯇ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯪꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯅ ꯂꯣꯡ ꯀꯣꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯪꯈꯠꯄꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯣꯗꯣꯅꯨꯡ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯜꯗ ꯃꯆꯥꯅ "ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯣꯗꯣꯅꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯧꯗꯨꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯗꯣꯅꯨꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯒꯥꯎꯅꯨꯡꯗ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯐꯤꯔꯣꯜ 6 ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯀ꯭ꯔꯥꯛꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯂꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯂꯦꯟ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯊꯝꯒꯗꯕꯗ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯐꯥꯠꯇꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯣꯠꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯃꯥꯅ, ꯎꯆꯦꯛꯀꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯅ, ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯗꯅ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ"꯫ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯇꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯐꯔꯦ ꯏꯌꯨꯝ ꯀꯕꯣ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯇꯦꯇꯦ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯇꯥꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯟꯗꯦ꯫ ꯈꯟꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯑꯋꯥ ꯁꯣꯡꯂꯤ ꯂꯝꯉꯥꯛꯄꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯃꯦꯟ, ꯁꯤꯌꯔ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫